بسم الله والحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله. رب أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا خالصا يا كريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Leo, insha Allah, ngaridjo renga mbapvi mitwalaa yahatru oharumwa utimizi, insha Allah, Suratul Qalam. Ikao rimaliza rangu mbapvandza. Leo, insha Allahu Taala, ngaridjo undjia harumwa ye aya yanga, ye aya ya 45 takriban. Kamwe munondo. La, خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. يوم يكشف عن ساق، ndiyo ridjo 43. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. Sha ngapvo mufrada wa Kongo muhimu, upvire mbapvi mururan kiraman. Uka wo mufrada utaalikiyo ne aqida ya kiislamu, ne iman, وهو مفردة الصدق. Wakati Mwenyezi Mungu yarambia hukaya, أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. إن كانوا صادقين. Ika kweli ngwandzao wake wandru wambao ezilio. إن كانوا صادقين, ika kweli ngwandzao wambe ndrongoo zidjo ulolana nezilio, au wafanya ndrongoo zidjo ulolana nezilio. Iyo nde kalimatu sidq. Naam. أم لهم شركاء، يعني أم لهم شهداء. Wandru wadjihadao wao, eba pvanu ngwaona mashahidi. فليأتوا بشركائهم, ena wadje no ushahidi wahao. Naam, إن كانوا صادقين, ika kweli ngwandzao izo wambao zike sawa nezilio. Wanazioni wafasiri ye kalima ya sidq ha uraji hakuu, na tsi mpaka ritsopvira ze tafasiri wanazioni wazifasiri. Karidjadjo shi. Sha ili kena mbapvi woni mbapvi, e kalimatu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. E kalimatu sidq لغة ضد الكذب. Kinyume ya ndrabo, kweli. Ye ndrabo hindri? Ndrabo nde zilio kinyume nezilio. Sha asili ya as-sidq, ngamtsidiwazi, baika mndru amba ما هو الإيمان لغة, yetsambwa هو الصدق. الإيمان لغة الصدق. Wana, apvo hata aqida, kala wambe uka ما معنى العقيدة, wetso undro ka maana ya sidqi, ngetsingo utaallaki yetsanganyiha ne maana ya ilaka ne zemvu zahayo, ne lebunganyo kuu, ili pvo mndru yamba afunge, yafunge. Wasa wahamba ukaya sidqi يدل على قوة في الشيء قولا وغيره. Wangeni sa mndru yambo ndrongoo za kweli, yeka ndo pvapvatsa. Nano wamwona wamwishiyao ka ndo pvapvatsa. Yahamba Mwenyezi Mungu kweli. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. يلا، بارك الله فيكم. الله يبارك فيك. سيسمع الصوت ويرفع. Amba ukaya أصل الصدق يدل على قوة في الشيء قولا وغيره. Usabuzi, yo nde kalimatu sidqi. Yo wonesa dalili ya ndrongoo za nvuu, reka mndru nguzambo, reka mndru nguzirendo. Mongoni mwa izo, ndo mndru ukana nvuu harumwa nafusi. Yatsudjo djibu wandru wadiriki ndro izo nandzo ni waswili. Ka mndru ambwa nge na iman, apvo yatsambwa nge mlemevu wa swali. Ka nge lazimu yake na nvuu zo swali. Ka mndru ambwa nge na iman, yapvo yatsambwa nge mlemevu wo pvaya hijab. Uka nge lazimu ho ipvaya yake na nvuu za wiswali. Naam, hata heze ibada zontsi. Mndru atsizifanye ha ulemevu. Ukaya nge lazimu ze ndrongoo yazifanyao zirohe harumwa عن قلب. Na iho ndo, ani zilawe pvo dju. Na iho ndo mahala ye dini kamili ipvihwao. بارك الله فيكم. Ye dini kamili yo upvihwa ho moyoni. Halafu ipvihwa yapvo ndrongoo, ika keriza mndru yalala. Keriza mndru yafanya izo andzao, yambe izo andzao, yende iho andzao, yo kemrihiza. Itsoka djumwa ho mkausa ze mouvement izo, yatsodo tsaha ye pvapvatsa pvala hata raka tsuzidjuwa izo adjuwao nde zadjo mfa iho duniani yadjibiwe bahi. Sha ika tsula katsunwa katsusiuha. Nge djumwa tso pvapvatsa, ili aparse izo Mngu adjo uka radhwi, ba ishe raka tsuzidjuwa. Ngu pvapvatso ye uzisa, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Yetsaho wenyi izo ye uzisa, ili yadjo zifanya ha nvuu. Yo nde paro iman. Yo nde mana pvoko, yo utsongeza mndru ala watsozi kahapvewa. Yo utsongeza mndru ala watsozi kahadiwaza harantsi. Yo utsongeza mndru ala watsozi ka mndru azifanya ha ulemevu. Hende ndapvo yasa yawa hwandro, nde mana pvoko nge lazimu mndru asome ndro, nge yahe, yalisofanya zihazi. إذن إن كانوا صادقين, nge ula wafasiri dhwahiru, djambo ka, eka wo wandru wa kweli. Kedja tsokiri kede namna iyo bahi pvoko. Haina mwanadamu wontsi pia ye wa kweli. Ye nde udjuwo yeye halatsa ze kweli zahahe. Sha haina mndru yazalwa, yetsozalwa wa kweli, washinda fanya ndrongoo بقوة. بارك الله فيكم. كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه. Haina shizalwao shotsozalwa na nvuu zahe imani inu. إن كانوا صادقين. Sha wala wawalelao, ndo wawalelao Mayahudi, Wanaswara, Majusi, maabudi ya mndro. Idhan, inge kweli ngwandzo watsahe wadjuwe kweli wayihentso pvanu hayo, ngwena wadji ka kweli ngwamweza kweli. Ngwena wadje ne mashahidi wahao. Wauka wamba wadje wafanye zo wandzao hunu duniani. Wambe zo wandzao, waenshi hama ndeheli wadjuka handza. Iyo nde kalimatu sidqi. Iyo nde mana leo le kalima lilani kwa Abu Bakr Siddiq. Hauka hakana kuwa. Hakana nvuu za mo. Za uharaka, za udisa ulimi haraka haraka yambe صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن قاله هو صدق. Eka kweli yeye nde yalamba waye ho ulime, hamba sabusi. Kadja pvapvatsa. فسمي بالصديق، الصديق صيغة مبالغة. Idhan, eka mndru ambiwe namna iyo harumwa ye taarifu al-iman, mndru kadharau, mndru kaona mayo ndrongo nyako, apvo ka al-iman huwa as-sidq. والله العظيم، ليس سهل. Likalimatu sidq, ilo kalima landza ulisisemizi, homoni, ketsandza ulambe. Hau ulifanye, na pvalo mongo farigh. Nde mana mboko amba, ليس الإيمان بالتمني، ولكن الإيمان ما وقر به القلب وصدقه العمل. Ezo ndrongo ziswidikisha, ematsozi mndru amonao nayo, ze sijida mndru amonao nizo, ze rukuu ntsashi yazisiuhao, ezindji za ladha yazirantsi, naam, ezidjisao, ezidjipvao yazirantsi. Yaghafili hana ndrongo pvoko wandru wadjikwatsu zishinda. Haina ndrongo za kheri yetso amba namunibule nifanye. Wandru wadjikwa walemevu, ye imani yawo ngiyo ndemevu. Eni yazishangu tsamba mi ngamina, na pvale sa lediso yedo yatsahe. سبحان الله. الرسول صلى الله عليه وسلم, mfano pvoko mi hudiriki ndo kalimatu sidqi, kamnu ngo fasire iman. Ye imani shendrini. Wadja mdjeni. Wadja mdjeni, yeye kadjakana mba hindru. Harenge mdjeni ola zunguliya ho malahoni hahe. Kapvatsi mba hindru iho, kapvatsi, kapvatsi, kapvatsi. Hadja pvo tengweni, ndo pve urenge mdjeni hangu, pvanu tsina mba shawiri. Subhanallah. Hamba ukaya, hamba ukaya, ntsuwona ndo mwandzani wangu, mdjolo zangaliya iho nkani baraka. Leti matsenga yo mbali mvumba. Hamba ukaya, dami, ndo hadjuso mhono, dami. Wala katsina mba hindru. Wala hata katsudjuwa mba ndrongo ilo dahoni, yeye. Subhanallah. Walakin, ye imani yahe ngiyo na nvuu. Nge lazimu Mngu yadjuwe ndrongo ya mrende. Yafanya ndrongo, shilenye wandru wahe, ze swadaka isa mwishao, ze hathiyati ngazidjao, swadaka, lazimu rifanye, mi ntsina. Na wala nge na shango buke na utosha. Wala mndru hadjuso mhono hamba, hamba ndami. Na ye katsudjuwa mba ndrongo ilo dahoni, hamba lahe ndo dahoni. Henda mwamba mdzadze baraka ukaya ngamina mdjeni. Eka pvatsi mba hindru iho, ngamina mdjeni wa Mtrume, alayhi swalatu wassalam. Ngamina mdjeni wa Mtrume. Eka pvatsi mba hindru iho, hamba kapvatsi. Wala kapvadja sala mba hindru. Ayi. Hamba, hata mba pvi yahe mwana. Hamba asha, mba ya ndridi yahe mwana ngiyo, ngamdjuwa mba ndridi ya mwana, isho tsi hindru, mna isahani yo. Ngiyo yapvo sha, ila na mdjeni, hamba bala udji. Sidiki. Imani ya sabuzi ngefanyo hazi, sha ikatsina. Sha Mnyezi Mungu mmono, ila nde mbapvi iliyo. Subhanallah. Halafu, yani impuse, yafanye iliyo. Iyo nde yambwa usidiki. Ye kuwa yaka harumwa ye dakhili yahe shefuba shahe, impuse yafanye imbapvi iliyo. Ndishila mathali ya kiarabu, wahamba ukaya, لا تبخل بموجود، ولا تتكلف بمفقود. العرب تقول, mndru kadofanya taklifi, yedjisasanya, yedjikalifisha ne shitsiyo yashirumiye. Sha ini mbapvi iliyo mndru kayidzihi. Subhanallah. هو الصدق. Ini mbapvi ilo niyo tsidzihi. Ena nafasi ulo niyo. Emba uhashiri ulo niyo. Emba nvuu ulo niyo. Wono, emna mali mtiti ulo naye, emna kaulu mtiti ulo naye, mndru kadzihi, tsorumiya. Yo kuwatu sidiki ya aminiyo ka hwenda, ngapvadjo dja nyondro djina. Kaka udja nyondro djina, sabu tsifanye izo ya nabiya. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا, ngamdjo amba ndami kwezi. Yo sidiki. Basi wala mndru amba ukaya, bali yemba hindru, emna ndridi wahe mwana udji. Sha eka huono randiso hula, mtsohima ufanya mangolekezo eta, na taa wa hali ya madema, taa yahe makoko wahatru, na kopwa yaoniwa, na kome. Mtsohima pvala mbe ngolekezo eta ya uzime. Uzime. Ufanya makudja kapvendza uzime wa mndru. Subhanallah. Basi hafanye namna ila. Hende harenge mba ndridi ila hadja. Hamnika pvahe ola bali yaho hidzani hule nda ile sha ye mdjeni. Hakantsi yene mdjeni wahahe. Hama ngwalao. Ye mdjeni ngu hadithi pvahe mwinyi daho ngu hadithi. Ngudjazo ye hanyo yuto mtwi hama pvala ngutafunyo. Kwachu, kwachu, kwachu. Na hama pvala ngulo ye naye. Shendi. Hahombo, ola mdjeni hahombo emba ndridi ila. Naam. Hamba ukaya, hamba uka mfanye plan hata, ndrongoo za kimdzadze, ndrongoo makhsus. Hamba mfanye plan hata umsiuse, yatsile hata mba hindru. Nde mwana. Enda msiuse mwana, kadjala mba hindru. Harenge mbapvi ila nike mdjeni. Basi pvo tasi, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambia ola swahaba ukaya, Mnyezi Mungu hadjipviwa, ne she trendwa mwafanya djana pvo masihu, Mtrume hazidjuwa, subhanallah. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Hamba Mnyezi Mungu hadjipviwa, hatsehe, ne she trendwa mwashifanya djana. Na Mnyezi Mungu esa yatseha yadjipviwa ne mndrumwa wahahe, yeka mwadhibu no mndro wa jahannam. Subhanallah. Epvo nge wafanya sidiki, wananyasi. Kamndru ashali kalima sidiki, mndru kalipviri enda zahe. Mana wo ndo mshindzi. Yo nde imani, yo nde akida, wo ndo usilamu wa sabuzi. Ne zo nde zawaha, shefuba, hwenda mbepvoni. Yo nde kinyume ya ya kadhib. Kadhib, hama mndru yamba ngwandzo awahe, yatsudja ne zana za uwasi. Sha yadja na malifu na katsa yarenga nyongo yandzo ikedeze poto ne, izo ndrabo, ye batil. Apvo uwasiwa ndrabo, uwasi utsiyo. Ngapvo wamba ukaya, e maana ya sidqi, ndo usisamizi ndrongo. Wange, إذا كنت مسلما فكن مسلما. إذا كنت مؤمنا فكن مؤمنا. إذا كنت معتقدا كن معتقدا. إذا كنت موحدا كن موحدا. كن أو لم تكن. Fanyeni mahala udjo ka wambe ka utsifa handrabo. Fahisa. Ka ngawe mu'min ka mu'min. Wona haya hone hamahala pvoko mu'min. Katsu wona yone heyiho. Wona haya ho ishilwa ka mu'min. Wono, wona haya ho sifulwa, wona ndo sifu ka mu'min. فأنت مؤمن. Apvo nge ka ngawe mu'min ka mu'min wa sabuzi, وهو الصدق. Yo nde sabuzi yambwao, yo nde sidqi yambwao. وهكذا. إذن ثبات الشيء, ndo usisamizi. Huremwa, we kukiri uya pvontsi. Hudeziwa, hupvalaziwa, we kukiri wakauha. Kaza madzina zifumbo, we kukiri. Hauka ngodjuo opvanu wahima, ne sha hwimisa. Naam, ne sha hwimisa. Eka hwishiya ndrongo za kweli, izo we kudo uzisa, hauka we udjuwe mndru yadja nizo, he sidqi yaho ndawe naye, we kudo uzisa ka kweli mndru yambe, yazamba ndopvi na mtsahe wasa shahidi, no. Yapvo nge ni sawa, djo ishiye za Muhammad, we kudo uzisa, ka yende yazamba, لو قاله فقد صدق. Yo nde maana pvoko, wapvo wakado, wandru wao. بارك الله فيكم. Mnyezi Mngu hawapva kado. O wandru wadja waishiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, مجيء محمد صلى الله عليه وسلم. Halafu wafanya ukweli, waka kweli ngwao mwaminiyo tsi ndapvo watsumwona. Sha ngwao mwaminiyo namna pvoko, enge wamwono kwadjadjo zidi imani. Udjumwa ye wamwamini. Wamwamini, wamwamini namna pvoko baishe wamwono Muhammad he matso kwadjadjo unda imani ya uzidi tsena. Ya Allah, Mungu udjo risaidiya. Yo ndo wandru wanikiwe tuba. طوبى لمن رآني فآمن بي. طوبى ثم طوبى ثم طوبى لمن آمن بي ولم يرني. آمن، يعني صدق وتصدق بي. عفوا، صدق بي. Yaani mndru ya amini yatiya nvuu ya imani yahe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya loha mabala nge ngu mwono kadjadjo ndjeza ya saya. Sha yatsulemewa ya porofita pvo yatsumwona djaba ko katsi pvanu, ko katsi pvanu. Kala ukuntu. Nge ni mdzima ndasi. Isa ya asi Allah. Hatso imagine uka pvanu Muhammad tsoyi, wedi amba nifanye zinu, wedi amba nivaye, wedi amba ndatsi ndrabo, amba ndatsi ukalizi. Enge ha imagine uka mtrume mwilaja. Za kweli, hata khayalu ka tsoyi, hadjo mra Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Fatsuze nge Mnyezi Mngu nde ya mwimilaja, au ya mwona uja. وله المثل الأعلى، سبحان الله. Ipvo nge yo nde imani ndrongo vumbulwa wananyasi. Ikao isha uka, o wandru wanu wamba kweli, apvo wamba ndrongo za kweli, ziliyo, heze nvu zahao, wamba ngwadjo hudja saa raru, wadja saa raru. Wamba ngwadjo roha saa raru, ngwadjo roha saa raru, waroha. Wamba ngwadjo waha, wawaha. Ngono, صدقوا ما عاهدوا الله. Wamba sabu zizo Mnyezi Mngu yawaandaliya wadje wazambe wazitimizi, wazamba, wazirende. Ha? فمنهم من قضى نحبه, ngapvo pvoko ye mauti wadjiliya, kwadjahe wazitimizi, ngapvo wazitimizi. Sha omodo waka ufasiri, nde mana ko omona wandru wendji, wawaswili mbepvoni, rawe djawahi wafanya ndrongo. Sha ye kuwa ya imani yahawo yende ilo dharuri parihani. أؤمن فأقاتل أم أقتل ثم أؤمن؟ أو أقاتل أم ثم أؤمن؟ Hamba la, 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 la. Silimu randzi nge wende wawane. Silimu nge wende wawane. Hasilimu. أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Hasihi hauwa haulawa. Apvo kadjawahi yaswali. Nge kairaha na sira swali kado zindji tsodjo kazirengwa. Ye قوة الإيمان haipashiya wakati uwo. Ngono. Wayakana kode la ntede hokoleni, yo nde shahula shaka valeur wakati uwo. Kode la ntede, halangaliya, enle. Hadiso hula, hadiso hula, ngena ndza, ngena ndza, ya haja nge, ya hula ngiyo, no nge lazimu yawane jihadi. Ele, au ndina wani djaibo, harenge mna tuda hata wanyu ani kadjaona ladha ya tele iyo. Subhanallah. Ya imani hara, kangoloje. Pvanu wandru kwatsudji préparer wende, wandru déjà wasa wadhubu. Ngo uloje, ye ladha yahe shahula ilawa. Hama boka ya, isainzi ya lekodela tele linu no ndjia mbepvoni. Hakaushiya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hamba uka tsi utowa fidiya, tsidjitola fidiya ndapvino wandzaya. Hawe, ndoko uzandza bo mtrume. Havuriza lekodela ntende. Hadubaro mwe nkodo. Hauwa, haulawa. Subhanallah. صدقوا ما عاهدوا الله. Pvanu, ezitsahao leo ukweli. Usabuzi. Ezitsahao leo, mndru yafanye ezo yamba ngufanyo, mndru yambe ezo yamba ngwambo. Mndru yadjihundre uka mi fulani, yadjifasiri. Harumwa zila ndrongoo mkodo yazi amini. Iyo nde fasiri ya sidiki. Na mi tsikana hamuri fasiri mbapvi. Hauka nge taalaki yo ne iman, nge taalaki yo ne aqida rilo nayo. أما الصدق في الاصطلاح كما أخبره العلماء. Wamba ukaya zinu nde ze ndrongoo za haja, zilo sawa, ne heli ziliyo. Ndapvo rilo masihu, pvwadja mndru yamba ngasi masihu. Ndapvo rilo mtsana, pvwadja mndru yamba ngasi mtsana. Ndapvo ri emvua inyao, pvwadja mndru yamba emvua ngenyao. Yatsoamba zilo djina. Ndapvo yalo mu'min, mndru yahundra uka izo kweli pvala ye mu'min. Ye mu'min. Ngunadi hayina wakati yamba إنني من المسلمين. وقال إنني من المسلمين. Mimi mongoni mwa Waislamu. Hende tsina usubuti nifanye ndrongoo zikhalifu Usilamu. Ntsidjo pvawo Usilamu sheo. Ntsidjo dja tsi upvaku iwa ndrongoo djina wadjo pvawo Usilamu kuyi hasibabu ndami. Uka wandru ngwaonao waishiye, washenkeze nami. Pvo nge ntsufanya namna pvoko ngedjo uka sababu, wake mndru yapve Usilamu unu sheo, tsina usubuti. وقال إنني من المسلمين. إذن هو مؤمن. Wamba wasa ukaya, eka hondo andza utsidji pvapva tsidziye. Eka hamba ngwandzo emana ya sidiki, هو نقيض الكذب. Yo nde i contraire yo ndrabo. Ye ndrabo hindri, nde zahambwa kinyume ne ziliyo, nde zafanyiwa kinyume ne ziliyo, zo hambwa ndrabo. Wake mndru mu'min, yeka ndo pvapva tsi wandru wamwone, weye tsone hadjau. Uka ezilo urohoni, zo ufasiri, ezilo pvo dju, zo ufasiriwa, ne zilo urohoni, zo ufasiri ezilo mo urohoni, afwan. Idhan, Mnyezi Mungu hatimize aya yinu, إن كانوا صادقين, ye ilo karibu wananyasi, إن كانوا صادقين, eka waka hamba sabuzi, yo nde ilo dhwahiri. Sha tsi mwambiani ukaya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala heli yapanga wanadamu, hapanga wandru woshinda wafanye dini, eka ngwandzao. Bukowe. Mweshelee akida rerenga nyumeni baina al-Qadariya wal-Jabariya. Ka mndru ngwandzo, Mnyezi Mungu ngudjo saidia mndru. Ka mndru ngwandzo, yeye waye ze nvu zahe, he ilmu ne kudra, yalo nazo harumwa ezo wandzo yafanye, Mnyezi Mungu ngudjo saidia ze wasaili. Apvo nge Mnyezi Mungu ye udjo husaidia ze wasaili ufanya ndrongoo. Ze wasaili nde mapembo, nde zitsongezao. Djapo ko ye udja husaidia huzifanya pvatsina wasaili, ka ngwandzo. Ewo ndo, يرزق من يشاء بغير حساب. Ye udja uruzuki yahanika mndru riziki. Madama ngomwandzo, pvatsina uka hindri, pvatsina uka hamwaziza. Eyo hazundru ndahupvi, djeza barindri, ni ye hafanya ndrongoo ili ndataka parisa. Ye udja humnika bure. Ye udja humnika bure. Ye bure iyo yo ketsokiri ke bahi. Boko we. Sha ye bure boko, yani من دون عناء, imma pvatsike tabu, yo pvwadjifiri, au tabu yo pvwadjifiri nge mndru mndru adjina sha woyi, haono hama mafitsi pvo imani ilo na nvu, harumwa ezi hongo, kadja hadjifiri. Subhanallah. Ngwadjo hundra napozo wenyi ye Facebook, warudi wadje warudunge.